Pada malam ini saya akan membawakan cerita atau judul Dewi Nilaningrum sebagai lakon pramen sampai jam dari sekarang sampai jam 11.30 nanti. Bakar ikan juga ada. Ada nggak? Lupa. Akhirul kalam kami ucapkan billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sukma sukma yang pada ngaraga, pada para hadirin, saya mengadakan sloka yang ada, tapi bukan zaman sekarang, zaman purwa alam padang panjang. Lir panjang penceng gunung, panjangnya lautan. Gebang patikan siwalan tunggal, gebang menunjukkan orang banyak, tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa, purba wayang seketak wisesa panjang sekian menitiskan buddha srawa, Buddha orang dulu, srawa orang sekarang. Mengajikan panca duria, panca lima duria merupakan angan-angan, menyebut Siliwasi Raja Wisesa amarah ruang masuk yang mutmainah imut, artinya kita harus selalu ingat akan kehendak takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Raup sirap kadakuanan linggi gemurah gemurah segara. Ceceblok tetap iman kedebong bapak buana kelir langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyenyawa wayang. Wayang juga nin dalang, dalang juga nin wayang, sukma wayang maring dalang, sukma wayang maring dalang, dalang hanutan wayang. Anak celaka wetan data sawala kidul mangga batang ngalor wajan sayangnya kulon. Tinggi kepangkatan yang perwayangan nyatanya yang jagat nata tua-tua wayang Semar Badanaya. Tua wayang Semar Badanaya. Eka Sawiji Adiwa Malui Dasa 10 nama jenengan Purwa Iguita. Senajan kata titaing dewa ingkang kasongan ing akasa. Samya Anggana Raras boten wonten kados Tegal Karang Tumaritis bubukaning sinalita. Ki Lurah Semar Badranaya tiada putranya Cepot Dawala Nalagareng yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan Ki Lurah Semar Badranaya yang sedang tertarik taji-taji pada Dewi Nilaningrum. Inilah jauh dari perkotaan, di tengah-tengah pedesaan, jauh dari keramaian, Ki Lurah Semar Badranaya beserta para keluarga. Yang mana anak gua Cepot Dawala Nalagarengnya? Hai, hai, bilangin lu jangan main hujanan terus, gua juga masih bilang tadi. Cepot bapak dari tadi nungguin bakar jagung udah habis 4 biji. Lemulut daripada hitam, makan bakar jagung. Ulah gitu hati goreng hati oge dulur mana ya dulu si dulur apa emang mulut tuh pada hitam itu. Reng, ada apa Kang Del? Ada yang kita kumpul Reng. Alhamdulillah malam ini mah ada bakar jagung, bakar ikan. Tahu tadi Cepot nangkap cecurut, katanya bakar cecurut. Udah dibilangin anak-anak bapak man. Kepada segala Ngenah gening pakai hiburan menyejak. Duka rasa pusing teh hilang geuning. Aya naon kitu bapak? Duduk dulu buat duduk. Lah patuh itu bibir pada hitam begitu. Asik coy, asik. Ada lagu kesukaan kita, Runtah. Duduk udah dulu. Ada runtah. Pak, saya nalaganeng Pak. Duduk dulu deh. Bro, how are you bro? Fine. Please sit down. Okay, thank you, thank you. Orang-orang memabok. Maksa nanti bang ngejual mah kudu bisa. Duduk, duduk, duduk. Bang Nisa telok puyung ada. Siaran langsung di Kembang Eceng. Ada Bang Nisa. Bang Adi telok. Semar kunjungan, Semar kunjungi gelar ningalap wayang aku niraga sukma ya niraga sukma. Ya, inilah menurut cerita adanya di Tegal Karang Tumaritis Kilora Semar Badranaya ada tiga putranya Cepot Dawa Nalagareng yang sedang mengadakan musyawarah sokongan niat Kilora Semar yang sedang tertarik kata taji. padet gadis dari nyatanya Padepokan Sekar Arum, Ki Lurah Semar Badanaya bakal ngasih tahu pada dia punya putra. Bersuara Ki Lurah Semar Badranaya, "Anak bapak Cepot sehat?" Ya. Duh ilah Bapak, karena doa Bapak abdi sehat, teu kurang suatu apapun, Bapak. Syukur, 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 syukur. Gareng sehat? Sama, saya juga, Pak, badan mah sehat, cuman kantong nih rasanya kurang, tapi sehat. Yang penting mah asal sehat. Sehat juga, Pak, nggak punya duit mah pusing pikiran, sakitnya ada di dalam, Pak. Biar duit kita banyak, harta kita berlimpah, pangkat kita tinggi dan kalau kagak sehat mau buat apaan? Hah? Dah, apalagi kita punya bini masih baru, masih sedang resep-resepnya, terus kita sakit deh. Apalagi bini kita pakai baju tipis. Kita tibang larak lirik, Kayak makan mah nggak bisa makan, kayak pakai mah nggak bisa pakai. Apa yang namanya lelaki mah kalau kata tukang gendang teh mah lain sama perempuan. Bisa lain kata dia apa? Kalau perempuan mah dari bayi juga udah ketahuan, 2 tahun aja berhenti sama netek. Ya, dia 2 tahun kata dia. Tapi kalau laki-laki tong boros, sifatnya bayi 2 tahun, 3 tahun apa yang udah mau modar masih pengen netek juga. Makanya tukang gendang mah giginya habis. Sama tukang rebab giginya. Sama sama tukang rebab giginya habis. Asal pulang nabuh nyusu nyusu. Tukang gendang. Padahal susunya teh udah hilang. Dia sehat? Sehat, Bapak, alhamdulillah, karena doa Bapak kita bisa kumpul malam ini juga. Mudah-mudahan ya, Maedaya, tahun yang akan datang di tahun 2024 usaha kita tambah lancar, kita selalu dikasih kesehatan, selalu dikasih kemudahan. Gimana? Iya. Hah? Tuh, yang paling penting panjang umur kita, kita bisa nemenin anak cucu kita yang mana. Yang kedua, anak teh dikumpulin sama orang tua bukan mau dikasih makan yang enak, bukan mau dikasih pakaian yang bagus. Terus aya naon gitu, Bapak? Ada apa, Pak? Ada apa, Pak? Bapak kelihatannya malam ini mah dari baru datang lamun aja lamun. Dari baru datang teh kayak banyak pikiran, kayak ada yang dipikirin sama Bapak. Apa Bang Emok udah impas, Pak? Motor apa Bapak ngambil yang 15 tahun udah impas. Orang-orang mah nggak ada yang utang motor legenda sampai 15 tahun. Dia mengharap bayar bulanannya murah, ngambilnya yang 15 tahun. Ya giliran balik gua lihat dari belakang, spakbor belakang pakai kardus. Sekarang mah motor sampai spakbornya gitu pada kagak. Motor sih ada yang kagak boleh digas katanya. Kalau kita pinjam jangan digas, jangan digas. Bareng pada tadi ada yang kardus. Ya alhamdulillah, legenda kayak gitu dia punya, itu dia punya demenan di Kerawang. Cuman rada bengek. Kata dia bagian demenan gua bengek. Dasaran perabotannya emang kebengek. Iya. Siap. Terus terang ya, Bapak teh. teh punya rencana, bapak punya cita-cita, bapak teh pengen punya bini dua. Nah, apa Pak? Bapak pengen punya bini dua. Lu ya bapak gelo sudah. Ini aki-aki stres nih, jangan-jangan nih. Ini gara-gara bergaul sama tukang tambang nih. Pantes asal sore nyukur rambutnya udah pakai minyak wangi. Udah, wah, udah bajunya juga yang biasanya nggak dimasukin. Nongkrongnya juga udah, wah, udah keberes ini aki-aki. Pantes asal sore namanya nyari loncat, nyari tekokak, nyari pinang muda. Wah, kalau gitu punya rencana yang lain ya aki-aki. Apa Pak? Bapak mau berbini dua? Iya, anak lah si aki-aki sih. Maaf ini mah bapak, bukan nggak boleh lelaki mau dua, mau tiga, mau empat, silakan. Yang penting asal mampu. Mampu dalam arti bisa mampu berbuat adil, bisa mampu ngasih nafkah lahir, nafkah batin, bisa nyenangin perempuan. Lah ini mau boro-boro dua, tiga, satu juga baju satu kering di badan. Punya bini satu juga berantem mulu, nggak jaba-jaba, satu ngegembol. Asal ada pakaian dibuntelin. Lah, maaf ini mah bapak, maaf, bukan berarti anak lebih pintar daripada orang tua. Yang namanya salah enggak anak enggak orang tua. Kalau lagi salah masalah, kalau kata saya mah bapak salah. Salah dari apa sebab? Apa bebini dua teh sunah Rasul. Dah, segala sunah Rasul dari bawah-bawah. Itu mendoyan aja laku sih aki-aki. Pakai segala sunah Rasul, Pak. Bapak. Yang namanya perempuan mau ukuran hawa nafsu, Pak, tombol sifatnya 2, 3, 4, 5, 6, 10. Kalau kita turutin hawa nafsu, nggak ada orang yang rasa puas sama perempuan, nggak ada orang yang rasa cukup. Masing-masing yang namanya lelaki mah kurang, baik kurang kalau nurutin hawa nafsu. Tapi kalau kita nggak nurutin hawa nafsu, boro-boro 2, 3, 1 juga kalau kita bersyukur merasanya alhamdulillah, gue mau pedok-pedok yang punya bini. Orang-orang mah kagak punya, alhamdulillah gue mau punya bini dekil gitu. Makanya kita jadi perempuan supaya laki kita jangan kawin lagi, kalau bisa mah biar benar ngurusin badan kita. Masing-masing ada tanggung jawabnya. Ini mah mana? Gimana laki mau betah di rumah? Kalau udah di rumah udah kayak musuh. Kongkong enggak, bercanda enggak. Sekalinya ngomong, tiba orang nanyain gelas, ya gelas mana? Itu gelas sama di atas pala bapak lu bertanya dong. Bagaimana laki mau betah di rumah? Ngomong-ngomong yang enak. Baju mana? Malu. Tiba nyari baju gua emang mata lu buta tuh. Bininya 10, orang sini mah nggak ada. Bininya 10 mah rada galak. Kenapa? Salah dilebayi bapak kalau bapak punya rencana berbini dua. Itu mah terserah anak. Anak setuju atau syukur, anak nggak setuju silakan tinggalkan ini Tegal Karang Tumaritis. Dasar bapak nggak numpang sama anak. Anak juga makan udah gede kayak gini masih dari orang tua, pakai masih dari orang tua. Aturan mah anak udah gede, orang tua udah tinggal senangnya. Ini mah anak. Anak dengan tidur aja tidur, habis bosan tidur pergi mancing. Mancing kagak dapat, pulang mancing lapar, pengen makan, makan gak ada lauknya, marah-marah. Segala piring lah dibanting. Mancing udah gereja kok pergi juga deh. Bukan bapak larang anak mancing, silakan mancing mah kalau ngisi waktu. Ini mah mancing dibuat kegiatan sehari-hari. Orang-orang memancing dapat gaji, lagi pere mancing. Tiduran aja, tiduran disuruh ibadah, orang-orang di rumah lonjor di belakang rumah. Kata dia ngadem. Orang-orang puasa tiba sahurnya aja ngikut, giliran puasanya kagak. Sahur berebut paling dulu. Sahur mah orang tua kalau asal sahur dia kuat nggak keduman. Bangunnya paling dulu. Bangun paling dulu ah. Laki-laki mah kalau dibilangin sama anak marah hadiah. Rumah sepinteran dia meren. Emang bapak lagi demen sama orang mana, Pak? Hah? Di jembatan 14. Nah, ada demen-demen aja di jembatan 14. Tukang cucu. Demenan bapak. Sekarang lagi gue liatin dorong-dorong gerobak gue. Yang bapak suka, yang bapak cinta, namanya Dewi Nilaningrum, putri dari Padepokan Sekar Arum. Buset, Dewi Nilaningrum teh Pak anak baru makan gede, boro-boro sifatnya jadi bini bapak, jadi anak bapak hingga urut. Ini aki-aki pengen ngedengkek perawan kali ini. Kacau nih aki-aki ini udah stres kali. Nilai nggak aki-aki gara-gara gila slot kali ini. Iya, banyakan main slot. Itu mah terserah anak. Anak setuju atau syukur, anak gak setuju bapak bakal berangkat ke sekarang di hadapan ibu pegawai cinta. Berangkatnya Ki Lurah Semar langsung menuju ke Padepokan Sekar Arum. Tunda Kadang Tegal Karang Tumaritis. Kita ceritakan di Padepokan Sekar Arum sampainya utusan dari negara Astinapura, nyatanya Wikudarona bersama putranya Bambang Aswatama. Baca. Kita udah sampai di Padepokan Sekar Arum. Mana anak Rama Aswatama? Ada diri kaula Rama. Calon nganten paling dulu, nganten duluan. Kebegalan cinta rasa. Hampura Wikudarona Guru Besar Kurawa. Silakan duduk, Wiku Agung Negara Astinapura. Aswatama Putra Wikudarona, duduk Aswatama. Haji Eli Pojok. Thank you. Rasanya bangga, rasanya senang, sebab ini tetamu bukan tamu sembarangan. Pendeta Agung dari negara Astina, Pendeta Agung pimpinan Padepokan Randu Sokalima, jauh dari negara Astina sampainya ini di Padepokan Sekar Arum, tentu ada yang dituju, tentu ada yang dimaksud. Dah maklum datang nggak bilang-bilang, nggak ngasih tahu lagi. Kalau tahu jauh-jauh hari mah apa juga yang ada di sini dipotongin. Kayak ayam. Nah, tiba cecek-cecek mah ada. Terima kasih atas sambutan Wiku Begawan. Jauh dari negara Astina sampai ini di Padepokan Sekar pertama aturi dalam dalam rangka silaturahmi. Mudah-mudahan senantiasa ini masyarakat maupun Wiku Begawan pimpinan Padepokan dalam lindungan Yang Maha Kuasa hingga selalu dalam keadaan sehat, dimudahkan segala urusan kepada Yang Maha Kuasa. Pertama datang Wiku Darona dalam rangka silaturahmi. Tuh. Yang kedua, Wiku Darona teh jauh dari Padepokan Randu Sokalima nganter anak ini Aswatama, jagoan dari negara Astina. Di negara Astina mah boro-boro dipukul sama Aswatama, dipelototin ge banyak yang jatuh celentang. Ini teh udah S2, baru lulus S2, rencana tahun depan mau ngambil S3. Lagi bukan sembarangan ngambil S3 di Kairo, mau ngambil S4 nya di Belanda. Entah kalau udah lulus S4 mau ngambil S5 di Mesir. Tuh Aswatama teh asal jangan buru-buru ketahuan aja ngambil S5, takut nanti ketangkep. Ini juga ntar habis pemilihan umum presiden mah mau diangkat jadi menteri, menteri perkapalan Nusantara yang membidangi tentang kapal-kapal yang mau dijual. Ini Aswatama. Tuh. Jadi tujuan Wiku Darona teh mau datangnya ini ke pertapaan, mau ngelamar, mau ngelamar, mau ngelamar. Sebab kabarnya Wiku Begawan teh punya gadis cantik namanya Dewi Nilaningrum. Umpama nanti diterima lamaran Wiku Darona, pestanya juga 7 hari 7 malam. Lah, Wiku Darona teh atuh kira-kira ntar kalau di sini diadakan pesta, pantes nggak kalau kita adakan panggang gajah? Sebab timbang ayam mah tahu ini mah gajah guling. Yang penting mah asal diterima. Aswatama udah punya rumah sendiri, udah mimpin sekolahan lagi, udah punya jadi kepala, bukan kepala sekolah, pimpinan yayasan. Sekolahannya juga Aswatama mah 57 tingkat, cabangnya lebih banyak. Ya soal ke situ mah silakan, gak jadi soal. Berarti nanti umpama jadi anak saya masa depannya terjamin, pasti, pasti, pasti. Mobil juga kalau emang jadi sama Aswatama, jangan kayak yang lain timbang Fortuner bekasnya kudu kredit, mual, mual kredit ini mah. Kira-kira Agia mau Agia? Iya itu mengapa? Kali Agia mah nggak mau, Calia, Calia. Iya udah iya. Siapapun yang datang ini ke pertapaan, mau susah, mau senang, mau tua, mau muda, bakal diterima asalkan bisa tahu soal syarat. Apa syaratnya kira-kira mas? Berapa puluh kilo? Berlian berapa puluh kilo? Bukan itu. Yang dipinta pada anak saya Dewi Nilaningrum, pengen berumah tangga pada manusia. Apa? Lelaki yang diterima adalah manusia. Lah apa ini mah bukan manusia lagi, ini mah jegernya manusia. Asal tahu artinya manusia, itu yang bakal diterima pada Dewi Nilaningrum. Kira-kira apa artinya manusia? Ah, Jawa, Jawa, Jawa. Lah manusia mah biasa kulit, daging, darah, tulang. Nih manusia itu mah bukan manusia, itu mah Wiku Darona. Ini manusia, itu mah mata, itu mah muka, ini itu mah kaki. Mana coba yang disebut manusia? Ah, Jawa, Jawa. Bagaimana anak Aswatama? Itu mah timbang nyari gara-gara Wiku Begawan. Sekarang mah anggap aja dia nentang atau nolak lamaran diri kita Rama. Terus ya diterima atau syukur, nggak diterima kita paksa, masa kita perlu kalah. Kita bawa pasukan banyak, kita bawa senjata banyak, udah beresin, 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 beresin. Diserahkan atau syukur Dewi Nilaningrum, nggak diserahkan bakal dihancurkan ini padepokan pada Aswatama. Coba-coba biar tua begini juga timbang lawan Aswatama memual bakal jadi mundur. Kalau itu diri sampai bakal ditangkap pada dia. Siap. Orang-orang makan sepotong dia mah tiga. Tobat, mundur, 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 mundur. Jawa. Ah, ini meramah supaya hasil si Aswatama Rama nggak mau balik man. Rama mau ke Madukara, Rama mau minta bantuan sama Arjuna, mau minta bantuan sama Bratasena, mau minta bantuan sama Gatotkaca, mau minta bantuan sama Nakula Sadewa, Jakatawan, Antarja bakal diturunin nih ke depan. Makin pagi makin rame ini, jangan balik dulu, jangan balik dulu, sebab bakal nyerang ini pada muka. Tunggu, Wikudaruna bakal datang di hadapan diri sampai. Mau manggil siapa kek? Terserah, itu mah terserah. Dasaran waktunya panjang ini menabuh setahun. Wiku, selamat datang Ki Lurah Semar Badranaya. Mohon sadar. Semar, masuk Mar, masuk, masuk. Mundur. Thank you.